Ma c'è una scopa di cazzo da mandare?